hambai tini UTF ni team paisok paika ambasa area ni 5 mile kamio sengora paisok pailajak sini buku laisemriang sini buku kokara malirung riang borok ni nukungo seng paisok paiman sini naharmung borok ni nukungo ganai kono borok jengjang lalaja ungkulu bener nunggu jengna borok ni tongthai no abunu tongthai oron utsutai oron chathai oron beba sini taklai bochorni je target khorosa aisan nukungno tongthai tangui relainani me wansuk laibani abono borok ni nukungo seng khlai lainani bagai wansuk lai seng borok ni nukungo paisok paija seng UTF ni ngai taklai BCO seng borok ta tongthai no kaisa tanglai renai onok tangthaniwo seng UTF by baksa khlai norok o video no nugui tongnai kebo khoroksa sek jodi sengma yak baksa ka samung khlainani muchungthe norok no boko bokjago norok sengma baksa yak baksa ka romai man phainai seng borok no salsa salnani bisingo no sini nok tangnani samung chengjaknai tai seng chesta khlainai December 1st week ni bisingo seng borok no nok complete khlaiye immigration khlaiye borok no nok yapare relainani abo simia seng o kamio borok no nok yafarmani dino seng blanket oro jara nangkugui tongnai family rok no abo hai 50 ta family no seng select khlaiye seng blanket baknai tai medical camp seng borok kaisa organize khainai December 1st week ni bisingo seng date kaisa finalize khlairane phaidi khajana dakte bukuksa norok jara o video no nukdairo norok bahaino amo hai dafani bagai jatini bagai samung khlailai thaniwo UTF bai baksa khe yak baksa ka ram phainani muchungthe sengbai baksa sino samungo norok chubasu khainani muchungthe norok jotono no khobok jao jotono na hamba